fiesta. Just wake up. Happy birthday to you. Happy birthday, birthday celebrant. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, my princess, my pisoy-soy. Man, pag-wake up mo na. Just wake up. Happy birthday, Langga. Toto, mami. Happy birthday to you. Tanaw di sa cellphone, no? Happy birthday to you. Happy birthday, my princess. Happy birthday to you. Happy birthday, Langga. I love you. Langga, mami. Just woke up, oh. Just wake up kami. Happy birthday, may pisoy-soy. Happy birthday. Baguguli si mami, oh. Junaks-naks. Just woke up. Hello. Yan, luto na ang tinola ni nanay. Yan, nakuha na ako. Luto na nanay nagluto. Isang ano. Yan. Luto na. Yum. Tinola na manok. Ayan. Nanay yan ang nagluto. Yan. Bagong iyak lang yan. Ang bisyong gusto yan ng chocolate. Hindi ko binilhan chocolate. Toblerone naman. Ang mahal. Hi! Ang birthday boy, oh. Simpleng handa. Ayan, cake. Apa? Oh, snacks lang ni ha. Wala na kuhaing. Tuto. Junaks-naks. Ama junaks-naks. Oh. Ready na, ready. Oh, Kuya Ethan. Oh, balala sana ng pangalan do. Wala ato sa iyo sa kuan ay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Again. Happy birthday to you. Happy birthday, Toto Prinsoy. Oh, gaano ng happy birthday man. Happy birthday, Toto. Ana, blow lang ga, blow. Isa pa. Blow, isa pa. Isa pa, nay. Blow pa. Di anay. Sinitan dumaano manok. Happy birthday to you. Yay! Okay na, snacks na. Kaon na. May nga snacks. Dali na. Time. Coffee jelly, spaghetti, cake, Black Forest ang cake ni Tuto. Black Forest. Siya mo nagpili. Ate Chelsea, abo si Pabyang, ha? Ate Denden, Ate Fiona, Kuya Ethan. Pabyang. Abo. Hello, Pabyana. Bye.
Baw ah. Ay. TikTok yun na. Hindi. Like ka natin. Amo na. And done. Para ng isa. Tayo. Baw ah. Spaghetti to maha. Mother. Wala mga bata. Uy, ang reklamo. Galang tao ka. Watch TV, soy-soy. Wala na. Yung cake hop na lang. Ubus na ang snacks. Maha na lang dito. Jelly. Jelly. Tinula naman ako. Konti na lang. Konti na lang. Nung lunch. May isa pa sang niluto. Yung pinanyahang manok. Pinanyahang manok ni nanay. Si nanay. Yung kanyang pinanyahang manok. Konti na lang. Nulam din kanina. Dalawang manok ang inihaw. Yung niluluto. Fresh. Sa kulungan. May beer na si nanay, oh. Kain na si nanay ng kanya, ano. Ano sa nanay, atay? Minihang manok. Lapsik. Kulang sa, ano. Sa patis, sa suka. Toyo. Yan, hindi pa cheers to si nanay ng ano, ng beer. Cheers ng beer. Oh, yan. Dalawang ko tayo niluto nanay yung pininyahang manok at saka tinola kanina.
Sa akin naman yung spaghetti at saka ano, mahablang. Yan. Naiwan sa mahablang ka. Tapos yung cake. Ito na lang ang cake. Yan. Half na lang. Happy birthday, dear princess! Nood naman ng TV yung ano, yung may birthday. Happy birthday, my princess! Yay! Ayy! Uwi na si anak, uli na si Pitpet at si Pabyang. Gabi na mo. Okay. Lie down na ang ano, my birthday. 5th birthday. 5 ka na lang ga. 5 na akon. Tuto, princess. 5 na. Pero wala mong yapon buok.